Misliš da ne možeš napraviti picu manje od 45 minuta doma? E pa možeš i sad ću ti pokazati da se varaš i da ispadne to jako dobro. Prvo ti treba tijesto, znači u zdjelu staviš 300 grama običnog glatkog brašna. Staviš i 250 grama oštrog brašna. I otprilike jednu veliku žlicu maslinovog ulja. Žličicu soli. Otprilike 2 žlice mlijeka. Te 7 grama kvaca u prahu. Gledaš da ga staviš da nije u ovu stranu gdje je sol, nek kontra. Pošto se žuriš, uzmeš mikser sa spiralnim nastavcima. Lagano promiješaš sve te sastojke. Te uz dodavanje 3 deci mlake vode smiksaš to sve u jednu smjesu, to jest tijesto. I nakon otprilike 3 minute miksanja dobio si svoju kuglu. Makneš mikser. Radnu ploču pospeš malo oštrog brašna i izvrneš svoje tijesto van. Možeš i rukom. Evo, kugla. 2-3 puta ovako lagano primjesiš rukom samo. Lagano ga razvučeš ovako u jednu ko dugačku štrucu. Nožem podijeliš na 2 dijela. Jednaka. Rukom oblikuješ u kuglu. Evo. I drugo isto. I pokriješ običnom prozirnom folijom. Ko što primjećuješ, to ti je dosta za 2 pice. Promjena ovog mog kalupa iz Konzuma za picu, kojeg imaš kupiti u svakom Konzumu većem. Investiraj u to, isplati se, jako dobra stvar. Pošto sam ti obećao picu u 45 minuta, ovo tijesto neće imati više od 25 minuta stajanja. I onda će se u tih 25 minuta poprilično nadići. Ja ću ga ovo ovako da mi ne smeta. Ako ti pećnici koji moje treba otprilike 20 minuta da se ugrije, sad je vrijeme da ju pališ. Znači pećnicu oba 2 grijača na maksimum. Enjoy today! Znači imam konzervu jednu manju, sjeckane rajčice, fino sjeckane rajčice. Unutra samo nakidam par listova bosiljka svježeg kojeg imam tu na prozoru. Mrvicu posolim. Stavim jednu žličicu maslinovog ulja, ne puno. I sad to sve samo dobro promješam. Unutra ne stavljam origano jer meni ne paše. Ako hoćeš stavi origano umjesto bosiljka. Evo, pripremio sam si sve što sam mislio i sad mi ostaje još jedno 15 minuta, 20 čekanja dok se pećnica ne ugrije i dok se ovo tijesto malo ne digne. Evo vidiš, tijesto stoji već 10 minuta otprilike od kad sam ga zamjesio, ovako poklopljeno. Ostavit ću ga još otprilike 15-ak, do 25 maksimalno. Koliko se digne, se digne. I evo nakon otprilike 15 do 20 minuta stajanja, vrijeme je da otklopiš svoje tijesto. Znači uzet ću samo jedno, pobrašnim površinu još sa oštrim brašnom, lagano ga razvučem i prstima stišem ovako do ruba da mi ostane rub od 1 cm. Vidiš? I lagano razvlačim ovako ruku. Evo kad sam došao do jedno 15 cm, to je otprilike to. Sad si pripremim svoj planer, stavim ga sa strane.
Evo tu. Uzmem tijesto u ruku i lagano dlanovima još razvučem na veličinu pladnja. Zatim stavim gore jedno 3 žlice sosa tog od sjeckane rajčice i fino razmažem. I skidam gore ovo jaje, ovu mozzarelu, komadiće. Ovo je malo više od pol tog jajeta, ostatak ću si ostaviti za ovu drugu. Pečnica se taman ugrijala do maksimuma, znači stavim na sredinu to peć i upališ ventilator ako imaš puno bolje. Neću ti pokazivati kako se to peče, idem odmah u drugu raditi. Znači malo brašna, cap, prstima do roba. Hladaj. Moram malo požuriti, jer se ovo peče svega pa jedno 6-7 minuta, ne više. Tu ću staviti prvo naribani sir, pa posložiti gore šunku i strgati još malo ove mozzarele i posući još ribanog sira. Staviti koju maslinu i to je to. Evo ova se peče sad tih 4-5 minuta. Znači ću ventilator da se ne spržim i okrenuti malo samo. I vratim ventilator nazad. U jednu ovak čašu stavim si malo maslinovog ulja. S tim ću premazati rubu na ovoj gotovoj. Evo 7 minuta ravno. Izvadim je van. I posložim gore šunku. I sad ću vratiti u pečnicu sam zbog ove šunke još možda 15-20 sekundi. Evo, to je to. Stavim odmah drugu unutra. Ventilator. Ovo izvadim. I premažem rub s maslinovim uljem. I stavim gore još koji listić bosiljka. Miris je fenomenalan, sad ću ti pokazati kako to izgleda. Ostajem pod njoj još ovak možda kap ulja maslinovog gore, to daje jedan onak fini tač. A pogledao do zdola. Savršeno. I evo nakon još 7 minuta, evo druga je gotova. Ugasim pečnicu i vadim van. Šunka, sir i jedna, hajmo reći, napolitana sa šunkom nekom. Idem probat sad ovu razrezati. I evo, prošlo je 48 minuta od kad sam krenuo, znači prevario sam te za minutu dvije, da vidim ja kako to je ispalo. Za jednu domaću picu, skroz ok. Vjerujem da mi ni dostava ne bi brže došla. Tijesto ok, pizza ispala super, evo ne znam kako ti je. Mislim da ovo maksimum koji možeš doma napraviti, znači u 45 minuta od same ideje da želiš pizzu pa do izvedbe. Možda može i bolje, ja ne znam bolji način.
Također meni je ovo puno bolje od onih smrznutih pizza iz trgovačkih centara kad se kupe i to, tih velikih, to mi je bez veze. Ovdje bar znam kaj sam stavio unutra i haj bolje mi je, ne, probao sam i ono, ovo je puno bolje. Ali ako si nadišao ovaj način pripreme pice i nije ti zadovoljavajući, stisni ovo zvonce jer u jednom od idućih recepata ću raditi pravu stvar, jedan masterpiece od pice. Eto, to je to. Hvala na gledanju i bok.